Häerzlech wëllkomm zréck bäim aachte Part vun Amiibo Festival. Jo, dat hei gëtt de Part wou mer de leschte Finalist sichen. Wien zitt nieft dem Rosina, nieft dem Resetti an nieft dem Captain an d'Finall? Ass et eisen Tom Nook, ass et eis Melinda oder sinn d'Kollegen Nab an Schlepp? Jo, si kritt du sécher net, du kënns net an d'Finall. Bon, du wäers zwar erëm däin Optrëtt hunn, 4 mol da souguer, traureg gesot, oder wann et fäerdeg ass bis den August souguer 5 Sonneger, dann ass et komplett geschloss. Wëllen nix, nix kaufen, nix goale, sou bestätigen. Mee wéi gesot an den Endspurt an de Qualifications hei, Qualifying hei an der Formel 1 souzesoen. Just dat mer hei keen Auto hunn, mee wéis. Da muss een sech och bedenken, dat grad Resetti a Captain gutt al Modeller sinn, déi nach erakommen. Voilà, mir gesinn hei nach eng Kéier dat Bestätegung, de Stempel vum Mount Juli ass dat klengt Schëffche vum Captain. Schéi gemaach erëm vun Nintendo, mee wisou maachen se dat dann net engem anstännegen Animal Crossing, deen s kanns och mat Kollege richteg spillen? Online a sou. Hätt et hei Online Modus gehat, hätt souguer méi Potenzial gehat dat Spill, menger Meenung no. Mee meng Meenung zielt jo net, och wann ech fir Nintendo heemlech schaffen. Sou, d'Melinda hei ass gutt am gaangen. Dëse Part kucken ech bëssen erëm méi iwwert d'Spill selwer ze schwätzen, well et jo elo an d'Finall geet. Den Tom Nook gesäit awer schlecht fir hien aus hei. Dat iwwerrascht mech wéi gesot och e bëssen. Dat deen Problemer huet. Sou, mir ginn hei erof, oder gi mer do erop? Ja, et ass alles net gutt. Mee do, déi zwee gi sech do Stäppel zéien. Du gesäis jo souguer, dat den Nab an Schlepp, dat säin, den ee Brudder kënnt hannen a vir net no bal. Dat muss de der virstellen. Oh jee. Kritt en eng Déngens ofgezunn. Mir sinn den 11. Juli. Géif Nintendo en Amiibo Festival 2 rausbréngen? Ech weess net ob ech mer eng Kéier géif kafen. Ech sinn net ferm enttäuscht vum heiten. D'Hoffnung besteet dat vläit um Hotel Traveler nach eng Kéier gespillt gëtt. Gaming Café d'Spill läit do, mee du kanns och net d'Amiibos do matschleefen wanns de och ze schaffen hues de ganzen Zäit. Hues d'Kaarten dra leien, et spillt et keen. Mir sinn den 11. Jo dat wësse mer jo wat dat ass. Gléckspunkte ginn et der méi. Ze gewannen, wann een mat deenen zwee Würfelen eppes op d'Rei kritt. An hie kritt et! Ein Pech! Dat heescht e klenge Comeback vläit nach hei vum Mister Nook. Jo. Gëtt awer erëm méi spannend elo. Gott sei Dank, soss hätt d'Leit elo schonn no, wat, wat spillen ech elo, 3 Minutte wahrscheinlech, 3, 4 Minutte, ja, hätt d'Leit scho erëm ausgemaach. Also déi Leit, déi nach kucken, sollen et och wierklech an d'Kommentarer schreiwen, well holy shit, Jungs, Boys and Girls, wann der wierklech dat hei matmaacht, Respekt. Ech hu mech jo emmer erkläert wisou ech de Projet hei gemaach hunn. Et ass drëms gaangen dat ech selwer iwwerhaapt spillen, mäin Youtube Channel gëtt bësse gefëllt. Voilà, d'Käertchen huet seng Valeur verluer, da maache mer dat nämmlecht elo beim Schlepp. Voilà, dee kritt och 9. Jo, kënnt gutt Stéck virun. Muschel sammeln, ein Krebs. Dat ass och witzeg, do steet do den Brudder gi vun dem Kriibs gräifen, hee steet dono, dat heescht ass wierklech op eng Persoun bezunn, an deen ass just am Hannergrond, sou deen och um zweete Stack, respektiv um éischte Stack agekesselt gouf. Den 12 Juli. Kucke mer mol nach, ob mer wierklech d'Leit packe fir bis bei d'Insektenturnier. Ech fäerte warscheinlech net, et gëtt ze knapp. Guten Tag Kinder, jo der alte Helios, do freeën ech mech ëmmer drop, wann een an New Leaf kënnt. Deen ass nach net sou oft op engem Projet komm, mengen ech. Naja, déi gutt Besicher. Do hunn ech notze ech och Zäit, da froen ech iech an de Kommentarer, wat sinn är Liblingsbesicher? Fir mech ass den Helios mëttlerweil. Wat sinn är Haassbesicher? D'Katja mengen ech, do brauch een näischt ze soen. Well hien ass hei erëm um Dealen, um Plange fir nei Haiser ze bauen. Suen ze maachen. Konzentréiert seng Karriär hei net op Amiibo Festival, mee op säin Business. Busines. An hei, ah dat do ass traureg. Melinda, Melinda, dat war net gutt. Wäert jo nach elo eng Kéier en Helios Dénges awer kréien, dat mer gesinn wéi dat iwwerhaapt ausgesinn huet. Yep, gutt, gutt Job, op déi zwee ass Verlooss. Kucke mer. Kucke mol wat do geschitt. Ech weess et och selwer net méi. Ech mengen e verdeelt lo alles eppes. Kuckt, kuckt, wie kënnt dann do? Ass dëst Brettspill flott? Jo. Huet Präisser matbruecht. Oh nee, d'Roulette. Da loosse mer mol kucken, wat. Oh, good job, Jux. Dat do ass dach Mafia, Mafia pur. Ja, Tom Nook ass vir gelaf. Ja, kritt Suen. Déi Wäschbieren, déi Tanukis. Bäi wann ech lo un Tanukis muss denken, da muss ech un de Chris denken, wann hien eis seng Billercher eraschéckt vun den Tanukis. Wat hat ech virdru gesot, dee schlëmmste Besicher ass d'Katja, da kënnt dat och erëm. Dammit. Allez hop, kuck mat net op d'Feld ze kommen, dat do gesäit jo scho gutt aus. Yes, good job. Grazia. Dat huet hei am Spill och iergendwéi keng Daseinsberechtegung. Kënnt och keen Amimo Demi raus, well dat wär wahrscheinlech ze grouss vun der Gréisst hier och. Sorry Charakter. Kritt en eng Kéier méi eng, méi eng Roll an deem Spill, ausser säi Geschäftchen. Ah, ech wollt dach net op dat do. Katja, du bass e ganz feine Charakter. Looss mech an Zukunft awer a Rou. Ah, yep. Tausch mer alt mat de Kaarten, dann ass dat och frou. Mer dat och eng Kéier mol gemaach zur Ofwiesslung. Wisou, wisou, wisou? Also wann eng Kéier vun Tel mengt e misst en Amiibo Festival Projet starten, ech hätt dat och kéint schwätzen. Oh Gott, ah natierlech ja. Leck mech dach éierlech. Wisou muss dee Part elo nach onnéideg an d'Längt gezu ginn? An ech hoffen mir hätten nach e grousse Showdown hei am Insektefänken gehat, dat hu mer bis elo net gehat. Hoffe jo mol am August dat nach en Insektenturnéier ass, dann gëtt jo awer sécher gespillt, wëll ech do wierklech 3 mol 20 Minutte wahrscheinlech Parts wäert erausbréngen. Allez, dat net dat wär méi héich. Ja, kritt dat Käertchen an dat ass jo erëm déi Logik, da kritt der déi, déi am mannste Valeur huet. Ah nee, mir kréien déi, hä, bon, ass wurscht. Ech verstinn eng Logik souwisou net, loosst mech a Rou. Äddi, merci, et ass Woch de 14 Juli. 13 war d'TL-Treff an do ass d'Katja komm. Dat ass eescht déi schlecht Owend. Ah, Rubelmarkt ass zou, interesséiert eis awer och net. Zack, alles closed. Schreift mer och an d'Kommentarer, ob ech dat Final mat Rüben oder ouni Rübe soll spillen. Wann iwwerhaapt nach een dobäi ass. Allez, hop, Tom, du gees nach erof, well soss hues du och keng Chance méi. Na, well e keng Schleuder huet, da kuckt en de Loftballon nach no. Ah, Melinda, ja. Lo kriss du erëm d'Féierung. Wat ass dat do? Glücksbrunnen. Däerfs de och net maachen, wisou och ëmmer. Rësels de Kapp, well ech de falsche Knäppche gedréint hunn. Voilà, huet hatt hei Féierung. Dat ass awer wierklech do close, close, close. Dat do hat kritt elo plus 10, kënnt wierklech e gutt Stéck no vir. Dir gesitt, den Tom Nook kënnt nach eng Kéier bei d'Felder, den Armand Schlepp kënnt nach eng Kéier bei d'Felder. Spannung bis zum letzten Moment hier bei Amiibo Festival. Nach e bëssen hei Blackstar, däitsche Let's Player hei. Wisou net? An nach eng 6, jo da kommt Dir och elo bei d'Feld. An si huelt iech d'Féierung zréck. Also ech mengen, dat ass e spannendste Part, och wann just 3 Leit, 3 Amiibos hei ze spillen hunn. Dat hat mer nach ni sou spannend, déi lescht 5 Minutten hei. Jo, do gëtt och mateneen gedealt. Ass dat schonn Ome mat deem do Bild, dat vläicht an der Finall Rosina géint Nabu Schlepp hei gespillt gëtt? Ja dach, mir kréien et nach hin. Zeckenturnéier ze spillen, dat misste mer hikréien. Ja, dech hat mer och scho leschte Part. Ech hoffen, dass keen Statistiker elo hei bei engem Projet dobäi gewiescht, dee gezielt huet, wéi oft wéi ee Charakter drukomm ass an engem Part. Bitte net, ech hunn et och net gemaach, obwuel ech méi mat Statistik hier um Hutt hunn. Ja. Dat si just nach 5 Minutten. Nö. Ja. Ech sinn e Wäschbier, en Tanuki an du bass e Fuuss, dat geet net. Melinda kritt eng Eentchen. Geet erëm Museksnouten, Glückspunkte. Ah, wat hu mer do? E seltene Fësch. Gesinn awer dat ass keng Goldmakréil, dat ass do en Huchen. Kann en Huche sinn. Wow, war e gudde Fësch. Ech mengen dat war en Huchen dat do. Na, nach emol Schlepper nach eng Kéier. Let's go. Kréien eng Eentchen. An se ginn och eng Kéier hinten dem Fuuss moie sou an aller gi se awer. Nee, mir maachen dat elo fair. Keeft keen eng Museksnout. Dir bereet iech elo op dee grousse Showdown fir de groussen entscheedenden Insecticus-Turnéier. Lo kënnt eisen Kolleg. Ja, Insecticus Turnéier, den Carleon säit. Mir begréissen iech, dir Nowuess Entomologen. Haut ass en Insecticus Turnéier. Bréngt mir eppes ze iessen, ech sinn de Chamäleon, ech hunn Honger. Sou kann dat an kuerz a knapp déi däitsch Dénger do iwwersetzen. Allez, Tarnuk, weis has de kanns. Gëtt eng zwee, ma dat geet meng ech net duer fir är grousse Dénges hei ze. Ok, dat gesäit interessant aus. Mir klappen op de Buedem a mir kréien Insekt. Eng Königslibelle. Mee domat hues de net vill Chancen, géif ech mol tippen. Melinda, jo schued dass du elo op engem Golddénger sëtz. D'Musek ass och zwar gutt. Déi war, déi ass nei, déi Musek ass nei. Mä jo, déi steet, du klapps op de Buedem an du fëngs en Insekt, wou keent do ass. Am Emo Festival, wisou, wisou dinn mir dat do un? Sou, kréie si hei elo d'Féierung, kréien eng 6, wou landen se? Yes, dat ass fir si d'Féierung dann. Mir klappen och eng Kéier op de Buedem, et si jo d'Insekten do. Sägezahnhirschkäfer. Voilà, komme mer zur Siegerehrung schon, denken ech, ne? Dann hu mer emol gesinn, wéi den Insektekus do hier ofleeft. What the fuck, people, please! Kanns de kengem zielen, dat do de Knupps op de Buedem an du kriss en Insekt. Come on, wisou? Hat ech mer scho geduecht, de de Part géif vläicht Finalist kënnt Gesicht sichen, mä dat hei ass dann d'Insektentrollturnéier. Voilà, Tom Nook. Zweete geet awer nach. D'Melinda huet do e bëssen Lappe gelooss. Ech hat sou geduecht, eng Zikad wär manner wäert. Fir eng Königslibelle anscheinend net. Jo. Da gëtt och hei... Ah, d'Sophie huet matgespillt, och mol gutt ze wëssen. Wat ass dat dote gewiescht? Kanns kengem zielen. Et hätt nach gefeelt, datt de Philo gewonn hätt. Voilà. Dann ass den Part jo awer elo schonn bal entscheet. Déi kleng Zwergen verjongen a souzesoen d'Finall warscheinlech. Lo kënnt nach de Siwwenzéngten. Déi Zait vergeet, dat heescht. Nee, nee, genuch gespillt. Nodeem ech dee Blödsinn do gesinn hu mat den Insekten, grad als Insektesammler sinn ech wierklech elo komplett enttäuscht vum Spill. Ech hunn villes erlieft, mee awer net dat doten. Ech hat mer villes erwaart. Du kanns och schwätzen wat s de wëlls, Sigrid, 't ass mer egal. Damn, damn, damn. Ech mengen ech bleiwe stuer an der Finall kriss du och näischt ze mellen. What the fuck, ech muss mech erhuelen grad vun deem Schock mat dem Insektenturnéier. Kann, dat do kanns dir kengem zielen. Ech klapps op de Buedem an et kënnt en Insekt eraus. Dat probéieren ech och wann ech haut eng Kéier erausginn. Do ass souguer d'Wahrscheinlechkeet méi grouss. Ja, Fitnessstudio hei. Musikbude. Mucksbude, wat sot ech? Musikbude. Ah Gott. Gëtt Zäit, dat de Projet och fir mech ofhëlt. Bei der Hëtzt dem Festival spillen ass net gesond fir de Kapp. That's all that I can say here. Ja, dee geet picknicken, dee maacht alles richteg. Ass awer nach méi spannend elo, elo am leschten Zuch entscheet. Ja, nach eng Fënnefchen. Kuck wat der dat awer Gas gitt, Jongen. Bon, dir kommt net méi erop. Dann maache mer elo hei Fairplay, also arbitterméisseg alles korrekt. Schlummere si se gaang, kréie plus 5 an dann gi se scho bal erëm sécher awer hir Victoire. De leschten Dag, are you ready for the grand finals hei? Fir de Qualifications. Oh, Rübenpreise interesséiert mech net. Haut ass leschten Dag, jo, mir genéissen en. Tom Nook. Mir verabschieden eis dach scho vum Tom Nick. Nookchen. Du hues ze vill d'Leit ausgenotzt an all deene Joren am Animal Crossing Part. Woubäi, du kriss nach eng Kéier plus 10. Geet awer net duer. Geet leider net duer, Tom Nook. Nach eng Kéier och spannend gemaat, war wierklech spannend dat hei. Spannendste Part ever. Ech hat aner Let's Plays Parts gehat, do ass dat schonn entscheet gewiescht. Mee tja, d'Mafia huet sech net duerchgesat krut. Déi kleng Mafia, déi iech eng Mafia gëtt. Ja, semselt. Ja, dat, dat ass jo kloer. Bon, mee Linda huet sech dann och déi lescht Plaz nach bal siche gaangen iergendwéi. Ausser et huet nach, ah, et huet nach genuch, et huet genuch, ähm, genuch Money gesammelt. Woubäi, holy shit. Aberschlepp, wat hutt Dir? An nach eng Kéier 2000. Ech mengen, ech hat nach net, datt ee bal 91 Dénger gesammelt huet. Wat plus ou moins géif ech och soen. Sou, et ass fäerdeg. D'Biinche seet eis elo nach, wie gewonnen huet. Zum Endergebnis, Jo, d'Stärnis ginn erëmgewandelt an hu mer dës Kéier vill gesammelt. Et ass wierklech och e Part vun de Money gewiescht. Holy shit, 13.000 Sue gemaach. Gëtt 94. Fir eis zwee kleng Borschten ginn ech bäi d'Statistike nach als éischt hei. Heps, dat ass mam Plus, mam X ze maachen, sorry. Voilà, déi éischt Plaz geet dann un d'Gebridder Nepp a Schlepp. Wat léiert een doraus? Et lount sech wann een derhannerter leeft, da mëss de méi Money. Zweet Plaz geet dann awer nach knapp un d'Melinda. Schued, dass du net an der Finall bass, Melinda. De Moritz huet jo och leider net gepackt. An un déi lescht Positioun, 78, geet un den Tom Nook. Grouss Iwwerraschung, den Tom Nook ass eraus. Ween hätt dat geduecht? Eise Master of Disaster. Voilà. Mir schécken d'Leit nach mat der CFL hei heem. Kréie plus 94. Dat hat mir och la lescht Kéier gecheckt, wéi dat iwwerhaapt leeft. Si fuere fort. De Bummelzuch. Voilà. Kommen d'Grand Finals am August. Ech hoffen, et kuckt nach een no. 4 Mol huet se do. Ah Gott, Goddammit, wat ech mer do agebrockt. Ech soen iech Merci fir d'Kucken. Schreiwen mir och elo schon nach op. Nepp a Schlepp sinn an de Finals. Mir gesinn eis dann nach an de Finals eng Kéier. Merci fir d'Kucken a bis déi nächst Kéier erëm. Ciao.